מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף י עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא די צווייטע שורה, אבער מ'וועט אנהייבן דא מיט א קורצע הקדמה. די משנה האט אנגעהויבן מיט פופצן פעלער. די משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן, אין די אלע פופצן פעלער קומט דא א מעשה וואס איך דארף מאכן יבום, איך האב דא צוויי פרויען מיט וועם איך דארף מאכן יבום, איינס איז א ערווה, איינס איז א צרה, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, די אלע פופצן פעלער, היות איך האב דא א ערווה, איז די ערווה פטר'ט אויך די צרה, און נישט נאר די צרה אליינס איז פטור, צרת צרתה זי איז אויכעט פטור. דאס איז געווען די פופצן פעלער פון די משנה. איז געקומען לוי, און לוי האט דא געפרעגט אזא שאלה. די משנה ברענגט מיר פופצן אזעלכע פעלער, יעדע פאל איז באמת די זעלבע געדאנק, איך האב אן ערווה, איך האב א צרה, איז וויבאלד איך קען נישט נעמען די ערווה קען איך נישט נעמען די צרה. פרעגט לוי, לכאו' דא א זעכצנטע פאל, און פארוואס דערמאנט נישט די משנה די זעכצנטע פאל? יעצט לוי פרעגט די שאלה צו רבי, און רבי געבט עס א וויש אוועק, און ער זאגט, אה ס'זעט אויס דער מענטש האט נישט קיין שכל, ער פרעגט אזא שאלה, דאס איז אן א שכל געפרעגט. יעצט לאמיר ערשט פארשטיין בכלל וואס האט ער דא געוואלט צולייגן, און שפעטער מיר זען פארוואס האט עס רבי אוועקגעווישט. און לאמיר יעצט אנקוקן דעם פאל. איך האב דא געהאט א מאן, לאמיר אים רופן יעקב, וואס ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי. דורך די חתונה האט ער געהאט א זון, די זון האט געהייסן ראובן. דער יעקב איז אבער אויך געגאנגען, האט מאנס געווען א פרוי, האט אויך געהאט א זון, דער זון הייסט שמעון. דאס הייסט, איך האב דא ראובן מיט שמעון, צוויי ברידערס, די זעלבע טאטע, אנדערע מאמעס. פיין. יעצט איז געגאנגען ראובן, און ער האט חתונה געהאט. האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע פרוי, און חוץ דעם האט ער אויך חתונה געהאט מיט די אנוסת אביו. די טאטע'ס אנוסה. יעצט היות זי איז דאך נישט די טאטע'ס פרוי, די טאטע האט זי קיינמאל נישט מקדש געווען, ער האט זי פשוט איינמאל מאנס געווען, מעג ראובן, מ'וועט באלד זען צו יעדער איינער האלט אזוי, אבער דערווייל מעג ראובן גיין חתונה האבן מיט זי, און דאס האט ער טאקע געטון. דאס הייסט ראובן האט יעצט צוויי פרויען, א פרעמדע פרוי מיט אנוסת אביו. יעצט וואס איז געשען איז, דער ראובן איז געשטארבן, און ער לאזט איבער צוויי פרויען, קיין קינדער האט ער נישט, דארף מאכן יבום. ווער דארף מאכן יבום? שמעון, דער ברודער, ער דארף מאכן יבום. יעצט לאמיר אנקוקן וועלכע צוויי פרויען פאלן פאר אים צו יבום. טענה'ט לוי, קוק אהער, די איינע פרוי איז זיין מאמע, און אויב אזוי מיט זיין מאמע אוודאי קען ער נישט מאכן קיין יבום, איז זי דאך אן ערווה צו אים. און אויב אזוי מיטן צרה, די אנדערע פרוי פון זיין ברודער, זי קען אויכעט נישט נעמען. האב איך דאך ממש נאכמער די זעלבע פאל. אז פאלן פאר מיך צוויי פרויען, איינס איז אן ערווה, איינס איז א צרה, היות איך קען נישט נעמען די ערווה, קען איך נישט נעמען די צרה. פרעגט לוי, לכאורה אונזער משנה ברענגט אלע אזעלכע סארט פעלער, אין די פאל אנוסת אביו, דאס ברענגט די משנה נישט. און דאס איז געווען לוי'ס קשיא צו רבי, פארוואס ברענגט די משנה נישט אזא סארט פאל? און די תשובה איז געווען, ס'זעט מיר אויס דער מענטש פרעגט אזא קשיא דער האט נישט קיין שכל. און אויף דעם וויל די גמרא פארשטיין, וואס איז דא געווען די תשובה פון רבי, פארוואס האט ער אזוי געהאלטן? איז די ערשטע מהלך וואס מ'האט שוין געלערנט אויפן פריערדיגע עמוד, האט די גמרא געוואלט זאגן זאלסטו וויסן, די גאנצע שפיל וואס דו האסט דא אויפגעוויזן, דאס גייט נאר לפי איין שיטה, נישט יעדער איינער איז מסכים אז דער זון קען חתונה האבן מיט אנוסת אביו, און היות דאס איז תולה פאר מחלוקת צו איך מעג עס מאכן צו נישט מאכן, איז די משנה גייט נישט אריין אין פעלער וואס זענען תולה במחלוקת. די משנה רעדט נאר פון פעלער וואס זענען straight forward, יעדער איינער האלט אזוי, איינער איז א ערווה, יעדער איז מסכים ס'איז א ערווה, אה, איך האב א צרה, פיין דעמאלס איז אלעס okay. די פאל איז נישט דווקא א ערווה, נישט אין יעדן פאל קען בכלל געשען אזא סארט פאל, ווייל לפי רבי יהודה דער זון קען בכלל נישט חתונה האבן מיט אנוסת אביו, דאס הייסט די פאל קען זיך יא מאכן קען זיך נישט מאכן נישט יעדער איז מסכים דערצו, ס'איז תלוי במחלוקת, אה, א זאך וואס איז תלוי במחלוקת, פון דעם רעד איך נישט. האט די גמרא געפרעגט א לאנגע שטיקל ביז מען קומט צו, זאגט די גמרא איך האב דאך יא א פאל, ווי אונז האבן שוין געלערנט אין די משנה, הגם די משנה ברענגט מיר פופצן פעלער, וואס אין יעדע פאל האב איך א ערווה, איך האב א צרה, באמת ליגט אונטער דעם נאך אסאך מער. ווי מיר האבן געזאגט, ס'ליגט אונטער דעם אז ווען די אלע פופצן פעלער קען איך נעמען, און איך קען זאגן איך טייטש אויס, אדער איך באק אריין אין דעם, איך לייג אריין אין דעם נאך א גאנצע פרשה, נאך א גאנצע מעשה. און דאס איז געווען די פיר ברידערס מיט די צוויי שוועסטערס. צוויי פון די פיר ברידערס האבן חתונה געהאט צו די צוויי שוועסטערס, און יעצט זענען זיי געשטארבן, פאלן דא צוויי שוועסטערס צו צוויי ברידערס, און אונז מוזן האבן אז צוויי שוועסטערס פאלן צו צוויי ברידערס, איינער איז מותר צו איינס און איינער איז אסור צו די אנדערע, און פארקערט אויכעט, די אנדערע ברודער איז מותר צו איינס און אסור צו די אנדערע, און אזוי קען יעדער נאר נעמען איינס, און דעמאלטס קען איך מאכן יבום אדער חליצה. און דאס קען איך איינטייטשן אלע פופצן פעלער פון די משנה. אויף דעם זאגט די גמרא, כדי צו איינטייטשן דאס אין אלע פופצן פעלער פון די משנה, מוז איך עס אויך תולה זיין במחלוקת. זעסטו דאך די משנה רעדט יא פון מחלוקת. און וואס קומסטו מיר זאגן די משנה רעדט נישט פון קיין מחלוקת'ן, מען רעדט יא פון א מחלוקת. און אויף דעם האט די גמרא געזאגט זאלסטו וויסן, לרבי הני כללי לית ליה. צו איינטייטשן די גאנצע שטיקל וואס רב יהודה אמר רב צו רב חייא האט געוואלט זאגן אז איך לייג דאס אריין אין די משנה, רבי האט נישט געהאלטן פון דעם. און פאר דעם שטייען מיר צוריק ווי מען האט אנגעהויבן. די משנה ברענגט טאקע פופצן פעלער, אבער יעדע פופצן פעלער איז נישט תולה במחלוקת. דער פאל וואס לוי געוואלט ברענגען פון אנוסת אביו, דאס איז תולה פאר מחלוקת. צו דער ראובן קען חתונה האבן מיט אנוסת אביו, דאס איז תולה במחלוקת. און פון די סארט זאכן דאס רעדט מען נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, לאמיר דיר ברענגען נאך א תירוץ און נאך א מהלך פארוואס פארוואס רבי קומט און ער זאגט, ס'זעט מיר אויס דער מענטש האט נישט קיין שכל, ער פרעגט נישט קיין גוטע קשיא, לאמיר זען פארוואס. איז זאגט די גמרא, איך וועל יעצט געבן נאך א מהלך. רב אדא קרכינא קמיה דרב כהנא אמר משמיה דרבא, זאגט ער אזוי, לעולם אית ליה לרבי הני כללי, אין אמת'ן אריין, די תירוץ וואס איך וועל דיר יעצט געבן איז, אז רבי האלט יא פון די אלע כללים. דאס הייסט, רבי האלט אז אפילו די משנה ברענגט מיר טאקע פופצן פעלער, די פופצן פעלער איז נישט נאר אויבערפלעכליך, אה, איך האב א ערווה, איך האב א צרה. אין דעם ליגט אויכעט, אז יעדע פון די פופצן פעלער קען זיך מאכן אין א פאל פון פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס. איי אויב אזוי איין מינוט, אויב זאג איך אז אלע פופצן פעלער קען איך איינטייטשן מיט רב חייא, דאס הייסט אבער אויך אז די משנה איז מסכים אפילו א פאל איז תלוי במחלוקת, גייט מיר נישט אן, ס'איז פיין. אויב אזוי לכאו' די פאל פון לוי וואלט אויך געדארפט זיין א חלק פון דעם. איז אויב אזוי פארוואס איז געווען דא די טענה פון רבי צו לוי, אה דו פרעגסט דא אן א שכל? און אויף דעם זאגט די גמרא והכי קאמר ליה, איך וועל דיר מסביר זיין, דאס איז געווען די טענה פון רבי צו לוי. זאגט ער אזוי, אמו אנוסת אביו בחדא משכחת לה, בתרתי לא משכחת לה. זאגט ער אזוי, ווען דו קלערסט נאכאמאל אריין אין די פאל פון די פיר ברידערס מיט די צוויי שוועסטערס, ס'דא צוויי unique זאכן וואס איז ארויסגעקומען פון דא. די ערשטע זאך איז אז איך האב צוויי שוועסטערס וואס פאלן צו יבום, דאס איז די ערשטע זאך. און נאך א זאך איז אז פאר יעדע ברודער איין פרוי איז מותר און איין פרוי איז אסור. און פאר דעם וואס איין פרוי איז מותר און די אנדערע איז אסור, איז דאס פונקט פארקערט פאר די אנדערע ברודער. דאס הייסט, אויב דער ערשטער ברודער מעג נעמען רחל, קען ער נישט נעמען לאה. און דער צווייטער ברודער איז פונקט פארקערט, ער קען נאר נעמען לאה און נישט רחל. דאס זענען די צוויי unique זאכן וואס איך מוז האבן אין די סארט מעשה. און פאר דעם זאגט ער, דו ווילסט יעצט מיר צולייגן א נייע פאל, אנוסת אביו. און אויב אזוי, די גאנצע מעשה מיט אנוסת אביו מוז אויכעט שטימען יעצט מיט די פיר ברידערס מיט די צוויי שוועסטערס. איז לאמיר דאס אויסשפילן און לאמיר זען צו דאס קלאפט. איז לאמיר דא ברענגען דעם פאל, און מ'וועט זען שפעטער צו דאס קלאפט יא צו ס'קלאפט נישט. איז האבן אזוי, כ'האב געהאט א טאטע מאמע וואס האבן געהאט צוויי קינדער, ראובן מיט שמעון. יעצט וואס איז געשען איז, דער טאטע, ער האט מאנס געווען א פרוי, און ער האט געהאט א זון, דער זון האט געהייסן יהודה. יעצט איז ער געגאנגען, און האט גענומען די שוועסטער פון די אנוסה, און זי האט אויך מאנס געווען, געבוירן נאך א זון, וואס האט געהייסן לוי. אין אנדערע ווערטער, איך האב יעצט ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה. איך האב צוויי קינדער וואס קומען פון א געהעריגע marriage, איך האב נאך צוויי קינדער וואס קומען פון צוויי שוועסטערס וואס דער טאטע האט יעצט מאנס געווען. יעצט איז געגאנגען ווייטער, איך מוז דאך האבן פיר ברידערס, וואס צוויי שוועסטערס פאלן דא צו יבום, so ווי מאכט זיך דאס? לאמיר דאס אויסרעכענען. זענען געגאנגען צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון, און זיי האבן חתונה געהאט מיט אנוסת אביו. געגאנגען ראובן האט חתונה געהאט מיט איינע פון די אנוסות, איינע פון די שוועסטערס, געגאנגען שמעון, גענומען די אנדערע אנוסה, די אנדערע שוועסטער, און יעצט איז ראובן מיט שמעון געשטארבן. קומט דאך אויס יעצט, די צוויי פרויען פון ראובן און שמעון, וויבאלד זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, פאלן זיי צו יבום. יעצט לאמיר זען דא פאר וועם פאלן זיי צו יבום, און לאמיר זען וואס די הלכה איז. און לכאורה, אויב די פאל קען זיך אויסארבעטן ווי מען האט פריער געזאגט, אויב אזוי איז דאס א פאל וואס איך וואלט געדארפט צולייגן צו די משנה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, לאמיר יעצט מאכן דעם חשבון. אי יעקב בית אחיות אנס, אויב ווי אונז האבן יעצט דא געשמועסט, דער יעקב דער טאטע, ער האט מאנס געווען צוויי שוועסטערס, און אויב אזוי קומט אזוי אויס, שהיא יבמתה משכחת לה, קומט טאקע אויס אז איך האב דא צוויי שוועסטערס וואס ביידע שוועסטערס זענען געווארן יבמות, דאס הייסט פאר יעדע ברודער פארן יעצט דא צוויי שוועסטערס. אבער הא אסורה לזה מותרת לזה, לא משכחת לה. די ערשטע תנאי פון די מעשה דאס האב איך, די צווייטע חלק דאס האב איך נישט. אסורה לזה מותרת לזה דאס האב איך נישט. און לאמיר מאכן דעם חשבון. אויב לוי וויל יעצט גיין מאכן יבום, איז לאמיר אויסרעכענען, מיט זיין מאמע, אוודאי מיט זי קען ער נישט מאכן קיין יבום, אבער ער קען נעמען שמעון'ס, ער קען נעמען שמעון'ס פרוי, קען ער דאס? אוודאי נישט, ס'איז א מומע, ס'איז דאך זיין מאמע'ס שוועסטער, אויב ס'איז א מומע, א מענטש מעג נישט חתונה האבן מיט א מומע, און אויב אזוי לוי קען נישט מאכן קיין יבום. איז לאמיר גיין צו יהודה. יהודה איינס פון זיי איז א מאמע, איז מיט זי אוודאי קען ער נישט מאכן קיין יבום. מיט די אנדערע אנוסה, ס'איז א מומע, קען ער אויך נישט מאכן קיין יבום. קומט אויס, איך האב טאקע פיר ברידערס מיט צוויי שוועסטערס וואס צוויי שוועסטערס זענען געפאלן צו יבום, דאס האב איך. אבער די חלק פון אסורה לזה מותרת לזה, דאס האב איך נישט. און אויב אזוי קען די משנה נישט רעדן פון אזא סארט פאל פון אנוסת אביו, ווייל אזא פאל מאכט זיך נישט. איך מוז האבן די ביידע תנאים און דאס האב איך נישט. און לאמיר פרובירן אביסל אנדערשט, ואיבעית נכרית אנס, אויב ווילסטו מיר זאגן די צוויי nieces וואס דער יעקב האט דא מאנס געווען זענען נישט קיין שוועסטער, צוויי פרעמדע פרויען, אויב אזוי האב איך טאקע הא אסורה לזה מותרת לזה, משכחת לה. דא האב איך טאקע א פאל וואס לוי, זיין מאמע, קען ער נישט מייבם זיין, אבער די אנדערע אנוסה קען ער יא מייבם זיין, וואס נישט קיין שוועסטער, אבער זי האט נישט קיין שום שייכות מעג ער זי מייבם זיין. די זעלבע זאך איז אויך פאר יהודה, זיין מאמע קען ער נישט מייבם זיין, אבער די אנדערע פרוי קען ער מייבם זיין. האב איך הא אסורה לזה איז מותרת לזה, אבער אחותו שהיא יבמתו לא משכחת לה. אבער איך האב נישט דא קיין פאל וואס צוויי פרויען, וואס ביידע פרויען זענען שוועסטערס, זענען געפאלן צו יבום, דאס האב איך נישט. און פאר דעם זאגט ער יעצט א פשוט'ן תירוץ. זאגט ער אוודאי, דו לוי ווילסט מיר ברענגען א פאל פון אנוסת אביו, דאס וואלט געדארפט שטיין אין די משנה, פיין, אין די משנה וואלט עס געשטימט אז ס'איז אן ערוה מיט א צרה, אבער אין דעם מוז איך דאך קענען אריינלייגן אויך די פאל פון די פיר ברידערס מיט די צוויי שוועסטערס, וואס צוויי שוועסטערס פאלן פאר צוויי ברידערס, צוויי שוועסטערס פאלן פאר צוויי ברידערס, און איינס מוז זיין אסורה לזה מוז זיין מותרת לזה, און דאס האב איך נישט. און פאר דעם ברענג איך נישט אזא פאל אין די משנה. וואס ברענגט די משנה נאר פופצן פעלער, ווייל אין אלע פופצן פעלער קען איך עס איינטייטשן מיט רב חייא, די ביידע תנאים ערשטנס צוויי שוועסטערס און אסורה לזה מותרת לזה, און איך ברענג נישט די זעכצנטע פאל ווייל ביי דעם פאל קען איך דאס נישט מאכן. און פאר דעם דו לוי קומסט צו רבי, אוי איך האב א געוואלדיגע געדאנק, לאמיר צולייגן אנוסת אביו. זאגט דער רבי צו אים, דו האסט נישט קיין שכל. אנוסת אביו איז אפשר די זעלבע מעשה אז איינס איז א ערוה און איינס איז א צרה, אבער קראץ אביסל, לייג צו יעצט די פיר ברידערס מיט די צוויי שוועסטערס, און וועסט זען עס וועט נישט ארבעטן. און פאר דעם לייגט די משנה דאס נישט צו. קומסט מיר פרעגן אזא שאלה, זעסט מיר אויס ווי איינער וואס האט נישט קיין שכל. און דאס איז געווען די סיבה פארוואס רבי האט נישט הנאה געהאט פון די טענה וואס לוי האט דא געהאט. דאס איז יעצט געווען די צווייטע תירוץ. רב אשי אמר, רב אשי זאגט, איך וועל דיר געבן נאך א מהלך צו פארשטיין פארוואס ווען לוי געקומען צו זאגן, לאמיר צולייגן נאך א פאל צו די משנה פון אנוסת אביו, איז געקומען רבי און ער ווישט עס אפ, איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס, איך וועל דיר געבן א נייע מהלך. זאגט ער אזוי, לעולם לית ליה לרבי הני כללי. באמת זאלסטו וויסן, וואס מ'האט פריער געוואלט אפשר ענטפערן, אה, אין יעדע פאל פון די משנה מוז איך קענען איינבאקן די פאל פון די צוויי ברידערס מיט די צוויי שוועסטערס, און דאס קען איך נישט טון, און פארדעם איז דאס נישט קיין גוטע מהלך. זאגט ער ניין, באמת רבי האלט בכלל נישט פון דעם. ובפלוגתא קמיירי, דו האסט מיר געוואלט זאגן פריער אה, יעדע פאל וואס איז תולה פאר מחלוקת ווערט נישט געברענגט אין די משנה. זאגט נע דאס איז אויך נישט די פראבלעם, ווייל ובפלוגתא קמיירי פעלער וואס זענען מקושר צו א מחלוקת, מ'רעדט יא פון דעם. איי אויב אזוי פרעגסטו מיך, ומאי כמדומה אני שאין לו מוח בקדקדו דאמר ליה, וואס איז אויב אזוי די טענה פון רבי וואס ער זאגט אויף לוי, כנראה לי שאין לו מוח בקדקדו. נו, אויב מוז עס נישט שטימען מיט רב חייא, אויב רעדט מען פון פעלער וואס זענען יא תולה במחלוקת, לכאורה די פאל וואס לוי ברענגט איז א גוטע פאל, אנוסת אביו וואלט אויך געדארפט שטיין אין די משנה. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן הכי קאמר ליה. זאגט רב אשי, איך וועל דיר געבן א נייע מהלך, און דאס איז די טענה וואס רבי געהאט צו לוי, און ער זאגט אזוי, מאי טעמא לא דייקת מתניתין, לוי דו ווילסט מיר ברענגען נאך א פאל, דו וואלסט אבער געדארפט מדייק זיין אין אונזערע משנה, פארוואס דמתניתין רבי יהודה היא דאסר באנוסת אביו. אונזער משנה גייט לפי רבי יהודה וואס ער אסר'ט פאר איינער זאל חתונה האבן מיט אנוסת אביו, און פאר דעם טענה'ט ער, דער פאל וואס דו ווילסט דא צולייגן אז א קינד האט חתונה מיט אנוסת אביו, מען קען דאס בכלל נישט טון, ווייל אונזער משנה גייט לפי שיטת רבי יהודה, רבי יהודה אסר'ט פאר קינד צו חתונה האבן באנוסת אביו, און אויב אזוי קען עס נישט געשען, אז ס'קען נישט געשען דארף עס נישט שטיין אין די משנה. יעצט ווי ווייס איך בכלל אז עס קען נישט געשען? וועל איך דיר אויפווייזן, זאגט ער אזוי, דקתני, קוק אריין די נעקסטע משנה דף י"ג עמוד א', די משנה דארט זאגט אונז אזוי, שש עריות חמורות מאלו, אונז האבן שוין געהאט אין די ערשטע משנה פופצן עריות, וואס אונז האבן געזאגט די פופצן עריות, היות ס'איז דא א ערווה דא, פטר'ט דאס די צרה אויכעט. לאמיר נאכאמאל אנקוקן די ערשטע פאל, קורץ דאס איבערחזר'ן. האט מען געהאט די ערשטע פאל איז געווען בתו. דאס הייסט, דער ראובן דארף גיין מאכן יבום, אבער איינע פון די פרויען איז זיין אייגענע טאכטער, האט מען געזאגט היות מיט זיין טאכטער קען נישט מאכן קיין יבום, אויב אזוי אויכעט מיט די צרה מיט זי קען מען אויך נישט מאכן קיין יבום. האבן שוין אויסגעשמועסט אין די משנה. אויב אבער לאמיר זאגן ס'דא א דריטע ברודער, דער לוי, וואס פאר אים נישט דא דא קיין ערווה, אוודאי אויף אים פאלט יעצט א חיוב אז ער דארף יא גיין מאכן יבום, וויל נישט מאכן קיין יבום דארף ער גיין מאכן חליצה. די פראבלעם איז נאר פאר ראובן וואס ער טרעפט זיך דא מיט זיין אייגענע טאכטער, פאר אים איז דאס א ערווה, פיין אויב אזוי פטר'ט כלפי אים קען ער נישט מאכן קיין יבום, נישט מיטן טאכטער ווייל דאס איז דאך א ערווה, און אויך די פטר'ט די צרה. אבער כלפי לוי, אוודאי לוי האט ווייטער א חיוב צו גיין מאכן יבום אדער חליצה. און אויף דעם קומט יעצט די נעקסטע משנה, די משנה דף י"ג עמוד א', און זאגט די משנה זאלסטו וויסן, שש עריות חמורות מאלו, ס'איז דא אבער נאך זעקס עריות וואס זיי זענען מער חמור ווי די ערשטע וואס מ'האט געברענגט אין די ערשטע משנה. ווייל כלפי די ערשטע משנה, די ערווה איז נאר צו איין ברודער, צו דעם טאטן, צו וועם זי איז א שוויגער, צו וועם זי איז א באבע, צו וועם ס'איז א אייניקל, ס'איז נאר כלפי איין ברודער, די אלע אנדערע ברודערס, געזונטהייט, זיי דארפן מאכן יבום, אדער גיין כאטשיג מאכן חליצה. אבער יעצט וועל איך דיר ברענגען שש עריות חמורות מאלו, וואס נישט קיין איין ברודער העט נישט קענען מאכן דא יבום, נישט קיין איין ברודער העט קענען אנרירן די איין פרוי, און פאר דעם קומט אויס בכלל נישט שייך צו מאכן יבום. און דאס זאגט די משנה דארטן, מפני שהן נשואות לאחרים, וויבאלד אבער זיי זענען יעצט נאר געגאנגען חתונה האבן צו א פרעמדע מענטש, אין אזא פאל צרותיהן מותרות. היות מען רעדט נישט דארטן א פאל פון יבום, נאר פשוט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש, אין אזא פאל די צרה פון ערווה דאס איז מותר. און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, ווי די גמרא אליינס מאכט עס בעסער. זאגט די גמרא אזוי. די משנה ציילט אויף ווער זענען די זעקס פעלער, און די משנה דא גייט אויפציילן נאר דריי פון זיי. איינס פון זיי איז אמו, ואשת אביו, ואחות אביו. אמו איז א מאמע, אשת אביו די טאטע'ס פרוי, ואחות אביו איז די מומע, די טאטע'ס שוועסטער. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. די גמרא קלערט דא איין מינוט, איך האב נישט קלאר פארשטאנען בכלל וואס איז די פראבלעם, פון וואס רעדט מען, און פאר דעם לאמיר דא אביסל אויסטייטשן. מאי אמו? לאמיר דא פארשטיין די מאמע. דו זאגסט מיר אזוי, מיט די מאמע אוודאי די קינד קען נישט חתונה האבן מיט די מאמע, אבער די צורה פון די מאמע דאס מעג איך יא נעמען? זיי מיר אביסל בעסער מסביר. און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, אילימא אפשר רעדט מען דא אין א פאל פון נשיאת אביו. נארמאל די טאטע האט חתונה געהאט, און האט געהאט א זון יעצט, די זון ראובן. יעצט גראדע דער ראובן האט א האלב ברודער וואס הייסט שמעון, דאס הייסט דער טאטע האט צוויי מאל חתונה געהאט, און פון יעדע פרוי האט ער געהאט א קינד, האט יעצט ראובן מיט שמעון. אבער לאמיר זיך א מינוט פארלייגן אויף דעם ראובן. אז דער ראובן וויל גיין חתונה האבן מיט זיין מאמע, אוודאי נישט, יא? ס'איז אוודאי א ערווה. שמעון זאל חתונה האבן מיט ראובן'ס מאמע, קען אוודאי אויך נישט טון, ס'איז אשת אביו. און פאר דעם כלפי יעדע ברודער, נישט חילוק וויפיל ברודער ס'וועט זיין דא, צו זיין ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, די טאטע'ס פרוי, ראובן'ס מאמע, דאס איז אייביג אסור אויף יעדן ברודער. און דא זאגט אונז די משנה, זאלסטו וויסן, שש עריות חמורות מאלו, ווייל יעדער ברודער וויפיל ברודער זאלן נאר זיין, כלפי יעדעם איינעם רעדט מען דא פון א ערווה. פיין. און אויף דעם זאגט די משנה יעצט אזוי, אילימא נשיאת אביו, ווילסטו מיר זאגן אז די נשיאת אביו, וואס איז געווען דא די מעשה? דאס הייסט ראובן'ס מאמע, וואס זי איז נשיאת אביו, זיי לאמיר זאגן האבן זיך גע'גט פונעם טאטן, צו דער טאטע איז געשטארבן, נישט חילוק וואס די מעשה איז געווען, איז געגאנגען די מאמע ברכה לאמיר זי רופן, און זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש, לאמיר רופן בצלאל. פיין, זי האט יעצט נאכאמאל חתונה געהאט מיט בצלאל. יעצט דער בצלאל ער איז געשטארבן, וויל יעצט קומען דער זון, דאס הייסט ראובן וויל יעצט קומען און נעמען די צרה פון די מאמע. יעצט אונז האבן דאך געלערנט ווען עס קומט צו יבום, די מינוט וואס די צרה איז א צרה צו א ערווה, קען איך נישט נעמען אזא צרה. אבער דא היות ס'איז דאך נישט קיין מעשה פון יבום, נאר וואס וויבאלד די מאמע האט דאך געגאנגען חתונה מיט א פרעמדע מענטש, און אויב אזוי קומט אויס זאגט די משנה זאלסטו וויסן, מפני שהן נשואות לאחרים, וויבאלד די פרוי ברכה זי האט פשוט חתונה געהאט צו א פרעמדע מענטש, דא איז נישט קיין שאלה פון יבום, אויב אזוי זאלסטו וויסן קען קומען איר זון און ער קען חתונה האבן יעצט מיט די צרה פון די מאמע. נישט קיין שום פראבלעם. און אויף דעם וויל די גמרא פארשטיין, אפשר דאס וואס די משנה זאגט מיר, שש עריות חמורות מאלו, די ברכה זי איז חמורה ווייל זי איז אסור אויף יעדן ברודער, אבער היות זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש, קען יעצט קומען די זון, נישט קיין חילוק וועלכע זון באמת איז, צו ס'איז ראובן, אדער ס'איז זיין האלב ברודער, נישט קיין חילוק ווער ס'איז. קענען זיי יעצט קומען און חתונה האבן מיט די צרה פון די מאמע. נאר די גמרא האט א פראבלעם דערמיט. אויב ווילסטו מיר דאס זאגן, קוק א מינוט אריין די לשון פון די משנה. די משנה האט געברענגט זעקס פעלער, די ערשטע פאל איז געווען אמו, און די צווייטע איז געווען נשיאת אביו. איין מינוט, דאס איז נישט די זעלבע זאך? מיין מאמע איז אויכעט די פרוי פון מיין טאטן. און אויב אזוי פרעג איך דיר, ווען די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך ברענג דיר די פאל פון אמו, איך ברענג דיר אשת אביו, איז דאס נישט די זעלבע פאל? אויב מיין מאמע רעדט זיך מיין מאמע האט טאקע געהעריג חתונה געהאט מיטן טאטן, אויב אזוי איז דאס די זעלבע פאל, אמו מיט אשת אביו איז די זעלבע זאך. און פאר דעם פרעגט די גמרא אז דו רעדסט אין אזא סארט פאל ווי מען האט עס יעצט געוואלט אויסטייטשן אז ראובן'ס מאמע איז געווען געהעריג חתונה געהאט צום טאטן, אויב אזוי אוודאי וואס וואס די צוויי פעלער, אמו און אשת אביו? און פון דעם וויל די גמרא זאגן אלא מאי, מוז מען דאך איינטייטשן די משנה אביסל אנדערש, אלא לאו אנוסת אביו, נאר וואס, דארף מען איבערלערנען די גאנצע משנה, ווען די משנה זאגט דאס ווארט אמו, מיינט דאס טאקע ס'איז מיין מאמע, אבער די relationship צווישן מיין מאמע מיטן טאטן נישט געהעריג חתונה געהאט, ווייל דאס איז אשת אביו, נאר וואס, ס'איז אן אנוסה, זיי האבן בעצם קיינמאל נישט חתונה געהאט. צו דעם לאמיר איבערקוקן די גאנצע פאל נאכאמאל. די טאטע, דער יעקב האט מאנס געווען א פרוי, און דורך דעם האבן זיי געהאט ראובן. גראדע די טאטע האט חתונה געהאט כשר אויכעט, און ער געהאט נאך א זון וואס ער האט געהייסן שמעון. יעצט לאמיר אנקוקן איין מינוט, זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן, שש עריות חמורות מאלו, דאס מיינט צו זאגן, נישט קיין חילוק צו דו הייסט ראובן, צו דו ביסט א האלב ברודער דו הייסט שמעון, צו לוי יהודה איז אויך נישט קיין חילוק, זאלסטו וויסן, ביסטו חמורות מאלו, אויף יעדעם איינעם איז דא א איסור יעצט פון די פרוי פון וועם איך רעד. און פון וועם רעד איך? פון אנוסת אביו, מען קען נישט רעדן פון די טאטע וואס האט זי חתונה געהאט, ווייל דאס איז די נעקסטע פאל אשת אביו, so אמו מיינט דא אנוסת אביו. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזוי, די אנוסת אביו וואס זי איז יעצט געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן מענטש, יעצט דער צווייטער לאמיר אים רופן בצלאל איז געשטארבן, וויל יעצט קומען דער זון פון די אנוסה וויל חתונה האבן מיט די צרה, זאגט מיר די משנה יא דו קענסט עס טון געזונטערהייט, קען קומען יעצט דער ראובן און קען נעמען די פרוי בתיה לאמיר זי דא רופן. פארוואס? ווייל זי איז נאר א צרה פון א פרעמדע marriage, ס'נישט דא א מעשה פון יבום דא, אויב אזוי איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. אבער די פאקט וואס די משנה רופט עס אן שש עריות חמורות מאלו, דאס הייסט די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די אנוסה, זי איז א פרוי וואס זי איז אסור אויף יעדן ברודער, קומט דאך אויס זעה איך דאך זייער קלאר, וקתני מפני שהן נשואות לאחרים, זעה איך דאך וויבאלד זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדן קען איך יעצט נעמען די צרה, אבער לאחרים אין, דווקא צו א פרעמדע קען זי חתונה האבן, אבער לאחין לא, אבער פאר איינער פון די ברודערס, דער שמעון, קען נישט גיין נעמען די אנוסת אביו. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, א זון פון א טאטן קען נישט נעמען די טאטע'ס אנוסה. און אויב אזוי טענה'ט דער רבי צו לוי, איין מינוט, דו לוי ווילסט מיר ברענגען א פאל פון אנוסת אביו, מיט דעם האסט דאך אנגעהויבן, דו ווילסט ברענגען א פאל פון אנוסת אביו, זאגט איין מינוט אונזער משנה גייט לפי רבי יהודה, וואס רבי יהודה אסר'ט דאך מען קען נישט נעמען אנוסת אביו, און אז ער קען נישט נעמען אנוסת אביו זאגט איין מינוט, ברענגסט מיר אזא פאל, כנראה לי שאין לו מוח בקדקדו. און פאר דעם שמועסט די גמרא אויס, מאן שמעת ליה דאית ליה האי סברא רבי יהודה, דאסר באנוסת אביו, ער איז דאך דער וואס אסר'ט באנוסת אביו, און אויב אזוי משום הכי לא תני ליה. זאגט אים רבי, דו ווילסט מיר ברענגען אזא פאל, אנוסת אביו? ניין איך ווייס דאך רבי יהודה האלט מען טאר דאס נישט טון, דאס איז די אמו וואס די נעקסטע משנה רעדט פון, די אנוסה, און די אנוסה איז אסור אויף יעדן ברודער, זי קען חתונה מיט א פרעמדע, מפני שהן נשואות לאחרים, זי קען חתונה מיט א פרעמדע, אבער מיט איינער פון די ברודערס קען זי נישט חתונה האבן, ווייל אנוסת אביו איז אסור, און פאר דעם זאגט רבי צו לוי, יא איך הער דו ווילסט מיר ברענגען א פאל, אבער כנראה לי שאין לו מוח בקדקדו. און פאר דעם דאס איז געווען די מהלך וואס רב אשי זאגט זאלסטו וויסן, דאס איז די פשט אין אונזערע משנה, און דאס איז פשט פארוואס רבי האט עס אפגעפרעגט מיט אזא שטארקייט. הייסטו פרעגן א מינוט, לוי איז דאך נישט געווען קיין עם הארץ, און ער האט דאך אויך געוואוסט אז ס'איז דא א משנה דף י"ג עמוד א', so ווי האט ער געלערנט דארטן אמו? ווען נישט, ער קען דאך נישט לערנען אנוסת אביו, ווייל ער האלט דאך אנוסת אביו איז מותר. מוז מען זאגן טאקע אז ער האט אנדערש פארשטאנען. ער האט געהאלטן ניין די קומענדיגע משנה רעדט טאקע פון צוויי פעלער וואס זענען טאקע זייער ענליך, אבער די משנה צוטיילט עס אין צוויי, ס'איז דא אמו, ס'איז דא מיין מאמע, און אמאל האסטו א פרוי וואס איז נישט מיין מאמע, ס'איז די חתונה געהאטע פרוי פון מיין טאטע. הגם מיין מאמע ווען זי האט נארמאל חתונה געהאט איז זי טאקע אויך אשת אביו, אבער די משנה צוטיילט עס אין צוויי. און פאר דעם טענה'ט לוי, דאס איז נישט קיין ראיה דארטן צו זאגן אז אנוסה איז אסור. אבער רבי געהאלטן ניין, די משנה אוודאי קען נישט רעדן פון פשוט מיין מאמע וואס זי האט אויך חתונה געהאט צו מיין טאטע, מוז מען רעדן א פאל ווען ס'איז אנוסת אביו. אז אנוסת אביו טענה'ט איין מינוט, מען קען נישט רעדן אזא סארט פאל. ווילסטו לוי יא ברענגען? כנראה לי שאין לו מוח בקדקדו. אמר ליה רבינא לרב אשי. זאגט רבינא צו רב אשי, ווייסט וואס איך הער די גאנצע מהלך מיט וואס דו ביסט אויפגעקומען, פיין ס'איז א פיינע מהלך, אבער לאמיר דיר פרעגן אזוי, לרבי יהודה נמי משכחת לה, דו קומסט מיט א חי וקיים שרייען, די גאנצע מעשה אנוסת אביו, ס'קען נישט געשען, רבי יהודה האלט דאך ס'טאר נישט געשען, וויבאלד ס'טאר נישט געשען שטייט עס נישט אין די משנה. פרעגט איינמאל צו רב אשי, ביסט גערעכט טאקע ס'טאר נישט געשען, אבער די אמת איז קען אבער יא געשען, דעבר ונסיב, אויב לאמיר זאגן, טאקע דער ראובן איז געגאנגען און ער האט יא גענומען אנוסת אביו, אפילו ער טאר דאס נישט טון, וואס האט עובר געווען איז נאר א לאו, אויב איז ער נאר עובר א לאו איז קידושין איז תופס. קומט דאך אויס יעצט בעצם ער קען חתונה האבן מיט אנוסת אביו. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער, קען זיך דאך יא ווייטער מאכן אזא סארט פאל. אויב ס'מאכט זיך אזא סארט פאל, פארוואס שטייט עס נישט אין די משנה? ביסט גערעכט טאקע מ'טאר נישט, ביסט טאקע עובר א לאו, איך הער, אבער למעשה געשען קען עס, אז ס'קען געשען, איין מינוט פארוואס דערמאנסטו נישט די משנה? און אויף דעם ענטפערט ער זאלסטו וויסן, דאיהו לא קתני. דאס הייסט צו זאגן אז דער מת דא אז ער האט דא געמאכט א עוולה, ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס האט נישט געמעגט, איך ווייס ס'קען געשען, און איך ווייס אויב ס'וועט געשען איז טאקע די קידושין איז חל, אבער דאס למעשה די מענטש האט עובר געווען א עבירה. און גיין ברענגען אז די מת האט דא עובר געווען אויף עבירה, און יעצט דארף די ברודער שמעון קומען אה דארף מען מאכן יבום אפשר, און אויף דעם דארף זאגן ניין ער קען נישט מאכן יבום ווייל איינס איז דאך ער. אויף דעם רעדט נישט די משנה. ווען דער ראובן וואלט געגאנגען straight, ער וואלט אלעס כשר געמאכט, ווי אט אלע פופצן פעלער אין די משנה, נאר גראדע פאר אים איז צוגעקומען זיין טאכטער, אדער אלע אנדערע ערוות, אוודאי פון דעם גיי איך דיר רעדן. אבער דער ראובן זאל מאכן א עבירה און דורך דעם געשעט יעצט אזא מעשה, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאיהו לא קתני. אמר ליה רב אשי לרב כהנא, זאגט רב אשי צו רב כהנא, אבער באמת איז, בלא דאיהו נמי משכחת לה, באמת ס'איז דא אפשר א פאל וואס ס'קען יא געשען, אפילו מ'וויל נישט צוקומען אז אז דער מת האט געמאכט א עבירה, אפשר איז יא דא א וועג וואס ס'קען געשען, און ער זאגט אזוי. יעקב אנס כלתו. לאמיר מאכן אזא סארט מעשה. ווייטער יעקב מיט ברכה זיי האבן חתונה געהאט, און זיי האבן געהאט א זון וואס האט געהייסן ראובן. דער ראובן האט צוויי מאל חתונה געהאט, ער האט גענומען דינה און ער האט גענומען דסי. פיין האט ער געהאט צוויי פרויען. יעצט וואס איז געשען איז, דער יעקב, דער טאטע פון ראובן, ער האט מאנס געווען זיין אייגענע שניר. דאס הייסט ער האט מאנס געווען די דינה. והוליד ממנה בן, און דורך דעם איז יעצט ארויסגעקומען א זון, וואס דער זון הייסט שמעון. אוודאי איז דא א איסור דא, אוודאי האט עובר געווען, איז חייב כרת, א רשע ווערט ער אנגערופן, אבער למעשה איז ארויסגעקומען א זון דא. דער זון איז א ממזר. יעצט ומת ראובן בלא בנים. יעצט למעשה וואס איז געשען דא איז, דער ראובן איז געשטארבן אן א קינדער. יעצט ונפלה קמיה ברה. יעצט וואס געשעהט איז, ווער איז די ברודער יעצט פון ראובן? הגם דא זעהט זיך זייער אינטערעסאנט אז ראובן בעצם האט נישט קיין ברודער, דער אמת איז ראובן האט יא א ברודער, דער שמעון איז ראובן'ס ברודער, ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע. קומט דאך אויס יעצט ווען דער ראובן איז געשטארבן און ער לאזט איבער צוויי פרויען, דער דינה פאלט יעצט צו יבום צו וועם? צו די ברודער פון ראובן. ווער איז די ברודער פון ראובן? שמעון. דאס הייסט זי פאלט יעצט צו יבום צו איר אייגענע זון. אויב אזוי קומט דאך אויס ומיגו דאיהי אסרה, אזוי ווי אוודאי דער זון דער שמעון קען נישט מאכן קיין יבום מיטן אייגענע מאמע, צרתו נמי אסירא. קומט דאך אויס יעצט דער צרה דער דסי איז אויכעט אסור. און פאר דעם טענה'ט רב אשי, בעצם אפילו דו האסט מיר פריער געטענה'ט אז אניסת אביו קען נישט געשען לפי רבי יהודה, איי מין עס איז יא דער וועג וואס קען געשען, דאס איז אויכעט א פאל פון אניסת אביו, דער מת אליינס האט גארנישט עובר געווען אויף אן עבירה, ווייל פריער האסטו געזאגט ניין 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 די מת איז עובר אויף עבירה וויל איך נישט דערמאנען אזא סארט פאל, סאו דא די מת האט בכלל נישט עובר געווען אויף עבירה, די טאטע האט עובר געווען, דאס הייסט דער יעקב האט עובר געווען, אבער די מת אליינס האט נישט עובר געווען קיין שום עבירה נישט, און אויף איינמאל קומט דא אויס אז אנוסת אביו, און לכאורה האב איך א פאל דא, וואס וויבאלד איינע פון די פרויען איז א ערוה וואס איז זיין אייגענע מאמע, וואלט געדארפט פטר'ן יעצט די צרה, און אויב איז איינמאל נישט די פאל וואלט איך יא געקענט שטיין אין דער משנה. אמר ליה זאגט מיר רב כהנא, באחוותא דהתירא קמיירי, באחוותא דאיסורא לא קמיירי. די פאל אז טאקע די ראובן און שמעון זענען ברידערס דא געווען. אבער איין מינוט, זענען דאס כשר'ע ברידערס? אוודאי נישט. די טאטע זאל חתונה האבן אדער זאל וואוינען צוזאמען מיט זיין אייגענע שניר, און דורך דעם יעצט באקומט ראובן א ברודער, דאס איז נישט קיין אחוותא דהתירא. און פאר דעם אזעלכע סארט ברידערס, פון דעם רעדט בכלל נישט אונזערע משנה. סאו זאגט ער אזוי, ווילסטו ברענגען די נארמאלע פון אנוסת אביו, האט מען פריער געזאגט נע, די משנה גייט לפי רבי יהודה, און פאר דעם רבי יהודה האלט אזא פאל קען נישט געשען טאר נישט געשען, מאכן עבירות פון דעם רעדט מען נישט, און פאר דעם זאגט רבי א מינוט, אזא פאל איך וויל נישט הערן פון אזא פאל, כנראה לי שאין לו מוח בקדקדו. ווילסט מיר ברענגען אזא אויסגעדרייטע אנוסת אביו? פשט איז די טאטע האט עובר געווען אויף אן עבירה און האט גענומען זיין אייגענע שניר, אבער דאס זענען ברידערס וואס זענען נישט קיין כשר'ע ברידערס, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, רעדט מען פון דעם אויך נישט אין די משנה. און פאר דעם זאג איך דיר ווייטער, קומט רבי מיט א גוטע טענה, און ער זאגט צו רבי יוסי, ער זאגט צו לוי, דו ווילסט מיר צולייגן א אינטערעסאנטע פאל פון אנוסת אביו, איך הער, אבער למעשה איין מינוט, אונזערע משנה גייט דאך לפי רבי יהודה, און לפי רבי יהודה, דאס הייסט דאס איז די דריטן תירוץ, און אויב אזוי לפי דעם קען איך נישט דערמאנען אזא פאל אין די משנה, ווילסט מיר יא דערמאנען? כנראה לי שאין לו מוח בקדקדו. איז קומען בעצם יעצט צו דריי תירוצים פארוואס רבי האט געטענה'ט כנראה לי שאין לו מוח בקדקדו. אבער די משנה ענדיגט, די גמרא ענדיגט צו און זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן ואף על פי כן, כאטשיג יעצט וואס מען געהאט די אלע דריי תירוצים, דריי מהלכים וואס מען האט דא געוואלט זאגן פארוואס רבי געטענה'ט כנראה לי שאין לו מוח בקדקדו, זאלסטו וויסן בדקה לוי במתניתא. ער האט מגיה געווען אונזערע משנה, דתני לוי אז לוי האט דאך געלערנט אזוי און ער זאגט אמו פעמים פוטרת צרתה ופעמים אינה פוטרת צרתה, זאלסטו וויסן רבי האט משנה געווען אביסל די משנה האט טאקע יא צוגעלייגט זיין פאל צו די משנה און ער זאגט אזוי אמו איז אמאל פוטרת צרתה ופעמים אינה פוטרת צרתה, כיצד? ער איז מסביר וואס מיינט עס, זאגט ער אזוי. היתה אמו נשואת אביו, אויב זיין אייגענע מאמע וואס זי האט טאקע חתונה געהאט מיטן טאטן, ונשאת לאחיו מאביו, יעצט איז געקומען דער ראובן באיסור האט ער חתונה געהאט מיט די טאטע'ס פרוי, דאס הייסט לאמיר זאגן די טאטע האט זיך גע'גט, און ער איז יעצט געגאנגען און גענומען די טאטע פונעם די פרוי פונעם טאטן, ומת, און יעצט איז ער געשטארבן דער ראובן, זו היא אמו שאין פוטרת צרתה. קומט דאך אויס, הגם טאקע דער ראובן האט געהאט געהאט צוויי פרויען, און יעצט לכאורה פאלט פאר שמעון דא צוויי פרויען וואס איינס איז זיין מאמע און איינס איז סתם א פרעמדע פרוי, וואס דו וואלסט געזאגט דעם וואלסט געוואלט זאגן דעם פאל אה, וויבאלד איינע פון די פרויען איז דאך א ערווה, קען ער אויך נישט נעמען די צווייטע. אויף דעם זאגט לוי ניין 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 ניין, זאלסטו וויסן אזוי, היות דער ראובן ער האט דאך געטון א מורא'דיגע עוולה, ער האט דיר גענומען די טאטע'ס פרוי וואס דאס איז באיסור, קוק איך אן דער מענטש איז בכלל נישט חל, דאס איז א חיוב כרת, דער רשע קען נישט חתונה האבן מיט זי בכלל, און פאר דעם דער marriage צווישן ראובן מיט די בתיה דאס עקזיסטירט בכלל נישט. קומט דאך אויס די איינציגסטע פרוי וואס מען דארף מאכן יבום מיט זי, דאס איז נאר די געהעריגע פרוי די רבקה, די כשר'ע פרוי פון ראובן. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, אוודאי שמעון דארף גיין מאכן יבום מיט די פרוי, און אין דעם פאל פטר'ט נישט די פרוי פונעם טאטן די אנדערע צרה. אבער זאלסטו וויסן, היתה אמו אנוסת אביו, אבער אין די פאל וואס די טאטע האט געהאט אן אנוסה, און יעצט וואס איז געשען איז, ונשאת לאחיו מאביו, און יעצט איז געגאנגען ראובן וואס האט נאך א אנדערע פרוי, האט יעצט גענומען די אנוסה, און מת, און יעצט איז ער געשטארבן דער ראובן, וואס יעצט קומט דאך אויס דער שמעון האט צוויי פרויען וואס פאלן צו אים פאר יבום. זאלסטו וויסן אזא פאל זו היא אמו שפוטרת צרתה, אין אזא פאל זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אין דעם פאל די מאמע פטר'ט טאקע די צרה. דאס הייסט דאס איז אלעס לוי לשיטתו, וואס ער האט דאך געהאלטן אז אנוסת אביו קען מען נעמען, און אויב אזוי אפשר ביסטו לפי רבי יהודה איז מען עובר לאו, קען זיין טאקע, אבער למעשה די קידושין איז חל, און אויב די קידושין איז חל אפילו טאקע האט עובר געווען אפשר אויף עפעס, ווילאנג די קידושין איז חל, קומט דאך אויס ראובן האט דא געהאט צוויי פרויען, און וויבאלד יעצט שמעון דארף חתונה מאכן, דארף יבום מאכן, מיט זיין אייגענע מאמע, זאגט ער ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן, אזא פאל היות די פרוי איז דאך א ערוה צו אים, אויב אזוי פטר'ט זי אויך די צרה. קומט אויס דאס איז לוי וואס לייגט עס יעצט צו צו אונזערע משנה. און ער ענדיגט צו, ואף על פי ששנו חכמים משנתנו חמש עשרה, אפילו עס קוקן אונזערע משנה עס נישט טרעפן אזא סארט פאל, ווייל די משנה ברענגט נאר פופצן פעלער, זאלסטו וויסן, יש לנו להוסיף שש עשרה כגון זו, דארף איך יעצט צולייגן זאגט לוי, לייג צו דעם פאל די אנוסת אביו, האסטו נאכאמאל אזא פאל, וואס בעצם איז דא נאך א פרוי דא, וואס זאלסטו וויסן, היות יעצט די ברודער געשטארבן, דארף יעצט בעצם מאכן שמעון יבום, און איך זאג דיר ניין ניין ניין, וויבאלד דיין מאמע וואס זי איז אנוסת אביו פאלט צו דיך פאר יבום, פטר'סט דו אויך די צרה. יא ביסט גערעכט טאקע די משנה נאר געשטאנען פופצן, זאגט לוי ניין זאלסטו וויסן איך לייג דיר צו נאך איינס, און פאר דעם יעצט קומט אויס אז דו האסט זעכצן פעלער. און פאר דעם זעה איך אז אפילו באמת רבי האט געשריגן אויף אים, ע כנראה לי שאינו מוח בקדקדו! לוי האט נישט אנגענומען די טענה, און ער האט געטענה'ט ניין זאלסטו וויסן דאס איז נאך א פאל וואס ער האט צוגעלייגט צו די משנה.